Ok, muchachos, buenos días. Mira, aquí tenemos un CRV 2020 que viene con un ruido en el motor. Vamos a determinar cuál es la causa de ese ruido. Puede ser de muchas cosas. Puede ser el turbo, puede ser la bomba del agua, puede ser el alternador, puede ser el motor, los litres. Cualquiera sabe lo que va a hacer. Ahora vamos a empezar a proceder a chequear de dónde viene ese ruido. Aquí arrancamos el carro y podemos ver el ruido. El ruido está concentrado en esta zona de acá. Vamos a chequear con un estetoscopio para ubicar. Vamos a chequear primero cerca del turbo con el esteto para chequear ruido. Ahí vamos buscando el ruido. Estamos en el turbo, se siente, pero bueno, ahora chequea aquí en esta zona de aquí a ver si se agranda o se alimenta, mejora. No, sigue hacia allá, sigue hacia el frente del motor. Ahí, no. Ahí estamos llegando a la parte del alternador. Fuertísimo. Ahí está aumentando el ruido considerablemente en la parte del alternador, ¿correcto? Sí. Hacia aquí, hacia el centro, a ver si cerca la bomba del agua por aquí, a ver. No, el ruido es allá atrás. Fuerte. Ok, más fuerte. Chequéame aquí en la punta esta de aquí, cerca del compresor del aire acondicionado, a ver si puede ser el compresor. Puede ser que ponlo aquí arriba, ponlo por ahí cerca, no me está. Cuidado con la correa. No, allá atrás. Ok, hemos determinado que el ruido está en la zona trasera del motor, no en la zona de adelante. Por lo tanto, aparentemente no es el turbo. Vamos a desconectar la correa para ver si al desconectar la correa desaparece este ruido. Si desaparece este ruido, el problema está en el alternador que está ubicado exactamente allá abajo. ¿Ok?